Meski tak akan mudah, merelakanmu aku akan selalu berusaha mencoba. Merelakanmu tanpa harus membencimu. Merelakan tanpa harus melupakanmu. Setiap hal yang tergenggam barangkali memang harus dilepaskan. Meski kita yakin dia yang terbaik. Tapi nyatanya tak selalu menjadi yang terpantas. Memaksakan diri menahan dia untuk tidak pergi hanya membuatku lelah sendiri. Tak berguna. Dan kamu pun takkan pernah memilih untuk kembali. Kamu tetap melangkah pergi meninggalkan. Dan aku tak pernah menahanmu. Sebab orang yang bersungguh-sungguh takkan pergi semudah itu. Aku berusaha untuk tidak menyesali apapun yang pernah kuperjuangkan untukmu. Meski hanya lelah yang kudapat. Meski aku kecewa pada akhirnya. Tak apa. Semua yang pernah kuperjuangkan, semua yang pernah kuberikan, anggaplah sebagai satu pembuktian bahwa aku mencintaimu. Tak pernah berniat mempermainkanmu. Biarlah kenangan kita menjadikanku lebih baik untuk bertemu seseorang yang lebih baik. Dan kamu bertemu seseorang menurutmu yang terbaik. Seseorang yang mampu memberikanmu perhatian cukup. Seseorang yang tak memiliki kekurangan di matamu. Seseorang yang tak pernah melakukan satu kesalahan. Seseorang yang tidak seperti aku, yang mencintaimu dengan masih banyak kekurangan. Biarlah aku memperbaiki diri untuk mencintai seseorang yang lebih pantas kuperjuangkan. Seseorang yang tidak hanya ingin dimengerti, tapi juga ingin belajar mengerti. Yang tidak hanya ingin diperjuangkan, tapi juga ingin memperjuangkan. Melepas untuk menggenggam seseorang yang lebih pantas. Merelakan setiap harapan yang pernah kuupayakan. Mengikhlaskan setiap lelah setelah begitu rumit mencintai yang salah. Setelah memilih menyudahi. Satu hal yang tak perlu kamu pikirkan adalah memikirkanku kembali. Biarkan rindu ini menyiksaku. Biarkan penyesalan menyakitimu. Suatu saat nanti, kamu pun akan tersadar bahwa aku adalah seseorang yang mencintaimu dengan baik. Hanya saja, waktu itu kamu terlalu ingin mencintai seseorang yang lebih baik. Kamu tak pernah puas, meski aku mencintaimu hampir saja menjadi seseorang pemelas. Tak ada orang yang akan menyempurnakanmu, tanpa kamu belajar menerima kekurangan orang lain. Tak ada orang yang akan membuatmu merasa cukup, tanpa kamu belajar sebuah arti bersyukur. Merindukanmu sewajarnya. Mengingatmu seperlunya. Dan merelakanmu seutuhnya. Aku yakin aku pasti mampu merelakanmu. Menjadi sebuah penjara yang menjadikanku tidak bebas. Tak seharusnya aku tetap berharap pada hati yang sudah membuatku merasa tak berharga.
Dan sudah seharusnya merelakanmu adalah caraku menghargai diriku sendiri. Kita tidak bisa merencanakan kepada siapa cinta akan berlabuh. Pun juga tidak ada yang bisa benar-benar siap untuk menghadapi kehilangan. Karena itu, saat kamu telah menemukan seseorang yang membuatmu merasa begitu berarti, kamu beruntung. Sebab saat itu juga, kamu sedang dicintai. Merasa dicintai, membahagiakan bukan? Ya, ketika ternyata seseorang yang kamu cintai juga mencintaimu. Kamu pantas bersyukur. Sebab di luar sana, masih banyak hati yang jatuh cinta seorang diri. Jika bersamanya kamu percaya untuk tidak lagi mencari, maka pertahankanlah. Jangan sampai di kemudian hari muncul penyesalan karena membiarkannya pergi. Tak ada satu orang pun yang menginginkan kehilangan. Tak peduli apapun pertengkaran dalam sebuah hubungan. Ada kalanya, kamu begitu keras kepala mempertahankan segalanya agar tetap baik-baik saja. Tapi di sisi lain, menyadari bahwa kamu hanya manusia biasa, makhluk yang memiliki sedih dan kecewa. Seiring berjalannya waktu, kamu melewati banyak hal bersamanya. Berbagi canda tawa, cerita, keluh kesah, dan apapun perayaan cinta lainnya. Tapi kamu juga mulai menyadari, seseorang yang dulu kamu percaya akan menjadi tempat terakhir dalam pencarian cinta sejati. Pernah ada di posisi seperti ini? Aku pernah. Aku pernah berdiri di posisi ini. Aku seperti menjadi seseorang yang kehadirannya tidak diinginkan. Seseorang yang segala bentuk perhatiannya diabaikan. Seseorang yang kesabarannya tidak pernah dipedulikan. Ia semakin menjauh, menganggap seakan keberadaanku di hatinya tidak lagi memiliki arti. Hingga pada akhirnya, aku harus mempersiapkan diri untuk sebuah kata pergi. Meski aku tahu, tak ada yang baik-baik saja untuk sebuah kehilangan. Saat kamu sedang berdiam diri, lalu mengingat-ingat yang telah lalu, pasti bayangannya pun hadir. Dan kemudian kamu berucap dalam hati, kemana perginya ia yang dulu mencintaiku? Ia yang dulu selalu membuatku merasa begitu pantas dicintai. Ia yang membuatku merasa begitu berarti dan diinginkan.
Kemana perginya segala bentuk janji itu? Mungkin tidak semua orang mengalami ini. Tapi jika sekarang kamu sedang ada dalam keadaan yang meyakini bahwa melepaskan juga bagian terbaik dari mencintai, maka lepaskanlah. Percayalah bahwa seseorang yang memiliki perasaan yang baik, cinta yang jujur, dan hati yang tulus tidak akan pernah dibiarkan Tuhan berlama-lama dalam kesedihan. Hari ini mungkin kamu kehilangan seseorang yang tidak benar-benar mencintaimu. Tapi, ia jelas telah kehilanganmu. Seseorang yang mencintainya dengan tulus, tanpa berpura-pura. Apapun yang pergi, akan terganti. Apapun yang patah akan tumbuh kembali. Boleh saja hari ini kamu terluka, tapi lain hari kamu pasti berbahagia hingga membuatmu lupa jika hari ini kamu pernah begitu terluka. Sedalam apapun luka yang dirasakan saat menghadapi perpisahan, kamu akan kembali menjadi dirimu yang berbahagia. Kamu yang percaya bahwa tak ada hal baik yang akan mengingkari dirinya sendiri. Kamu akan sembuh dan kembali siap untuk jatuh hati. Maka siapkan hati untuk kebahagiaanmu yang baru. Namun, barangkali setelah ini, kamu akan lebih berhati-hati untuk perihal hati dan mencintai. Dalam 5 waktuku, pernah ada kamu. Pernah jatuh dan mencintaimu adalah salah satu doa yang dengan indahnya pernah Tuhan kabulkan. Sebuah doa ketika aku sama sekali belum mengenalmu, hingga waktu kau perlahan pergi meninggalkanku. Subuh. Dalam gegap gempita, pagi yang masih menyayangi malam, matahari yang kerap enggan muncul dan menyinari ruang-ruang sempit jendela, angin yang berkolaborasi dengan tetesan embun yang membuatnya semakin segar ketika menerpa wajah. Aku pernah terbangun, membasuh wajahku dan duduk bersujud di hadapan Tuhanku.
Apa kau sadar? Aku pernah menyelipkan namamu dalam doa subuhku. Tepat setelah doa akan sebuah syukur karena masih diizinkan menjemput pagi dan menjumpai semua orang yang aku sayangi. Ada namamu di situ. Kusebut pelan. Berterima kasih karena hingga hari ini aku diizinkan sekali lagi melewati hari dengan orang-orang yang kusayangi. Dengan menutup permohonan untuk menjadikan hari ini lebih luar biasa bersama orang-orang yang aku sayangi. Termasuk kau. Dan menjauhkan aku dari masalah dan masalah dari aku. Aku menutup doaku. Duhur. Kegembiraan semakin hebat karena matahari telah bersinar tepat di atas khatulistiwa. Dan segala tawa yang telah tertumpah dari pagi hingga siang hari menyapa. Aku kembali mengambil airku. Membasuh segala letih. Mengusap segala debu yang menempel di sela-sela kakiku. Betapa bahagianya aku kala itu. Ketika pagi menuju siangku, penuh dengan senyum orang-orang di sekitarku. Dan tentunya juga dirimu. Di hadapan Tuhanku, aku kembali duduk bersimpuh. Berdoa mengadahkan tangan tentang sebuah rasa syukur karena aku masih mampu bahagia bersamamu. Apa kau sadar? Aku pernah menyelipkan namamu dalam doa duhurku. Tepat setelah doa akan sebuah rasa terima kasih karena siang ini aku masih mampu untuk sehat dan memakan semua yang ingin aku makan. Ada namamu di situ. Kusebut pelan. Aku berharap kebahagiaan yang kau timbulkan itu adalah kebahagiaan yang Tuhan tunjukkan sebagai sebuah hadiah, bukan sebuah ujian. Aku meminta izin menyayangimu sebagai cara menyayangi seseorang yang diutus Tuhan untuk mendewasakan aku. Lantas dengan mengucap amin, kututup doaku. Asar. Sebelum aku menyudahi segala aktivitasku dan mulai melangkahkan kaki pulang menuju rumah duniaku, kusempatkan kewajibanku untuk berdoa ketika matahari mulai kembali malu menyiarkan segala sinar-sinarnya. Apa kau sadar? Aku pernah menyelipkan namamu dalam doa asarku. Tepat setelah doa akan sebuah permohonan ampun atas segala dosa-dosa yang telah kulakukan ketika aku menjalani segala aktivitas siangku tadi. Berharap Tuhan masih berbaik hati mengampuni segala dosa yang sejatinya tak sengaja aku lakukan. Dan tanpa kamu sadari, ada namamu di situ. Kusebut pelan. Hari ini aku kembali menjalani sisa hariku bersamamu. Berjalan pelan menyusuri padatnya jalan. Menikmati kemacetan yang seakan kita harapkan akan semakin lama mendekatkan kita. Dalam doaku, aku berharap Tuhan menjadikan senyummu ada untukku. Pegangan tanganmu semakin erat memeluk jari jemariku. Kata sayangmu kau ucapkan terakhir kepadaku setelah kepada Tuhan dan wakil Tuhanmu. Aku berharap mencintaimu bukanlah sebuah keliru. Maghrib. Ketika senja benar-benar menelan segala keagungan matahari dengan cara menggantikan biru menjadi jingga, aku kembali bersimpuh kepadanya. Ketika panggilan Tuhan bergema di seluruh jagat raya, seakan para malaikat melebarkan sayapnya dan menyerukan kepada seluruh dunia akan betapa agungnya Tuhan kita. Aku bersimpuh tak berdaya. Dalam kemurahan 3 rakaat, aku berdoa menadahkan tangan, mengucap syukur, mengucap terima kasih dan mengucap permohonan ampun tanpa henti. Apa kau sadar?
Aku pernah menyelipkan namamu dalam doa-doa maghribku. Tepat setelah doa akan sebuah rasa terima kasih karena Tuhan masih mengizinkan aku, orang tuaku, dan seluruh keluargaku bertemu dengan maghrib hari ini. Ada nama kamu di situ. Kusebut pelan. Aku berdoa kepada Tuhan semesta alam. Berdoa seandainya dirimu adalah seseorang yang baik bagiku, baik bagi agamaku, dan baik bagi masa depanku. Maka aku memohon agar Tuhan senantiasa mendekatkan aku denganmu dan mendekatkanmu kepadaku. Lantas apabila buruk bagiku, buruk bagi agamaku, dan buruk bagi masa depanku, maka aku mohon agar Tuhan menjauhkanku darimu dan menjauhkanmu dariku. Isya. Sebelum menutup malam dengan segudang aktivitas bersama keluarga, aku sempatkan bersujud kelima kalinya. Menadahkan tangan berdoa atas segala puji dan syukur karena hari ini doa subuhku telah berhasil terkabulkan dan telah berhasil dijalani. Apa kau sadar? Aku pernah menyelipkan namamu dalam doa isyaku. Aku berterima kasih karena ada kamu dalam hidupku, mendampingi aku, menjadikan alasan senyumku, mencintaiku, dan mengajariku menjadi aku yang baru. Dengan menadahkan tangan, aku berdoa, semoga esok hari kamu masih mendampingiku, menjadi alasan senyumku, mencintaiku, dan mengajari aku menjadi aku yang lebih baru. Namun entah karena doa yang mana, entah karena mungkin aku lupa atau bagaimana, tak kusangka esok hari semua doaku berubah. Satu yang berhasil aku tahu, doa isyaku terpaksa kuubah karena Tuhan menjawab isi dari doa maghribku. Kepada Tuhan yang saat ini sudah pergi, aku tak tahu lagi bagaimana kabarmu saat ini. Sungguh, menahan diri dari bertegur sapa denganmu, tak kukirakan seberat ini. Namun demi diriku sendiri, aku harus kuat menahan ingin apapun yang berhubungan denganmu. Mungkin kau tak pernah merasakannya. Aku tak peduli. Bukan waktuku lagi untuk berpikir sejauh itu saat ini. Tapi dalam tulisan kali ini,
biarlah aku singkirkan semua pertahananku untuk tak menulis selain tentangmu. Karena kali ini, semoga benar yang terakhir kali, aku ingin merasa lega karena berhasil menulis apa yang hatiku rasa. Tuan, bagaimana kabarmu? Dengan atau tanpa adanya aku yakin kau akan baik-baik saja. Karena di sana mungkin telah ada dia. Tuan, bagaimana dengan kebiasaan-kebiasaan burukmu? Aku mungkin begitu bodoh, karena sampai detik ini, aku masih mengkhawatirkanmu. Hal yang seharusnya tak perlu lagi kulakukan. Ya, semuanya sudah berganti dengan doa saja pada Tuhan. Tuhan, aku mungkin bukan yang terbaik untukmu. Kau pun mungkin bukan yang terbaik untukku. Dan kita sudah pasti bukan yang dijodohkan ya. Betapa sakit menulis sebuah kalimat ini. Karena dalam mimpi pun masih selalu kau yang kuharapkan menjadi pendampingku. Juga menjadi ayah dari anak-anakku. Tuan, mungkin ini benar akan menjadi surat terakhir untukmu. Karena hatiku butuh jeda untuk sembuh dan hidup lagi seperti sedia kala. Sedihku, sedihmu, biarlah disembuhkan waktu. Karena sebelum ini, kita pernah sama-sama bahagia. Sebelum Tuhan mempertemukan kita. Aku tahu, sebuah kalimat aku akan bahagia bila kau bahagia adalah klise. Karena nyatanya, mungkin bahagiaku adalah bahagia berbalur sedikit nyeri dalam hati saat ku tahu kau sudah bersama yang lain. Namun percayalah, aku tetap ingin kau bahagia. Tapi kali ini, menghilanglah sejenak dari hidupku. Sejenak saja. Lalu berbahagialah nanti dengan caramu. Ingatlah aku sebagai perempuan yang pernah begitu dalam mencintaimu. Kalau saat ini, aku sudah tak ada dalam pelukmu. Jika nanti aku mencintai seseorang yang lain selain dirimu, jika nanti aku menyayangi seseorang yang lain selain dirimu, jika nanti aku kembali percaya dengan seseorang yang selain dirimu, dan jika nanti aku tersenyum, tertawa dan bahagia karena seseorang yang selain kamu. Percayalah, kau pernah menjadi yang tak terganti. Kau pernah menjadi alasan aku tidak ingin siapapun lagi. Kau pernah menjadi yang paling aku yakini untuk menepati janji-janji. Dan kau pernah menjadi karena dari kenapa senyum, tawa, dan bahagiaku tercipta. Kau pernah, sebelum akhirnya kau memilih pergi, dan aku memilih menutup hati.
Jika nanti aku merelakanmu, jika nanti aku melepaskanmu, jika nanti aku terbiasa tanpamu, jika nanti aku baik-baik saja atas kehilanganmu, dan jika nanti aku tak lagi mengharapkanmu, ketahuilah, ada doa saban malam yang tak terhitung permohonannya, meminta Tuhan mengembalikanmu. Ada ribuan air mata yang tak terbendung tumpahnya, menangisi kepergianmu. Ada ratusan hari yang terlewati, penuh rasa sepi, tanpa ditemani olehmu. Dan ada puluhan kali aku berdebat dengan hatiku sendiri, untuk terus berlari atau berhenti mengejarmu. Sebelum akhirnya, aku sampai pada suatu titik yang disebut ikhlas. Sampai hari ini aku masih belum paham tentang makna kehilangan. Haruskah ia dirayakan dengan tangisan? Atau malah ia ingin dirayakan dengan senyuman? Banyak orang bilang, awal sebuah pertemuan adalah harus lebih dulu ikhlas akan kehilangan. Sebab apapun yang hilang, semesta telah menyiapkan sesuatu yang lain untuk menggantikannya. Singkat cerita, aku pernah begitu mencintai seseorang. Sepenuh hati, sepenuh jiwa, boleh ku bilang. Ia menjadi kebanggaanku. Namanya terbang bersama doa-doa terbaikku. Mungkin saja semesta hampir bosan. Setiap kali rindu selalu ku atasnamakan dia. Ia ada. Selalu ada. Untuknya aku bersetia. Kepadanya, aku memberi segala yang istimewa. Aku menunggu. Berharap penantian panjangku untuknya lambat laun dapat direstui semesta. Nyatanya tidak. Selama ini aku hanya senang memasang-masangkan sebuah kebetulan. Tapi pada akhirnya, ia tetaplah takdir yang harus kuikhlaskan. Jangan tanya patah hatiku seperti apa. Sebab demi Tuhan, ini rasa sakit yang paling menyakitkan. Baru kali pertama aku merasakan patah hati yang terhebat. Bahkan ia membuatku takut untuk kembali jatuh cinta. Aku dihantui bayang-bayang. Ingatanku dihukum kenangan. Takdirku dipukul kenyataan. Apa kamu pernah merasakan seperti apa yang kau alami sekarang?
Apa yang kamu lakukan selain harus mengawali semuanya dengan keikhlasan? Aku sedang menyembuhkan hati dengan apapun, termasuk dengan memberanikan diri untuk kembali membuka hati. Satu harapanku, semoga jatuh cintaku di kemudian hari direstui semesta. Dan untuk ia akan tetap ada sebagai cerita sampai kapanpun. Tidak akan pernah sekalipun aku belajar untuk melupakannya. Selamanya di hatiku, ia akan selalu menjadi orang yang sama. Meski bersamanya, aku hanya sebatas pernah saja. Tidak ada hal yang selalu membuatku merasa sukar mengikhlaskanmu. Kecuali kau datang lagi, lalu hilang. Ketika aku merasa bahwa aku sudah sangat siap untuk jauh darimu, kau datang kembali tanpa rasa sungkan sedikit pun, lalu mengacaukan segalanya. Kau tidak pernah tahu tentang cara yang telah aku tempuh untuk tetap berpura-pura terlihat baik-baik saja tanpamu. Dan bodohnya, aku tidak pernah sedikit pun keberatan dengan kedatanganmu yang semaumu saja. Ketika orang lain mungkin melihatku atau menilaiku sebagai seseorang yang terlalu bodoh karena terus menginginkanmu, aku justru merasa semua itu bukan masalah bagiku. Jika kau datang, tidak ada kesal sedikit pun padamu. Dan benar, ternyata kadang-kadang berjuang terlalu keras malah membuat seseorang tidak mampu menyadari kebodohan yang sedang menjebaknya. Entah aku yang buta sebab terlalu larut dalam perasaan ini, atau aku memang sebodoh ini sebab selalu menerimamu dengan lapang dada. Rasanya berbagai cara telah kuupayakan dengan sekuat tenaga di saat aku berusaha mati-matian menahan rindu yang ada. Saat itu aku lalu berpikir bahwa aku akan mampu melewatinya. Aku akan mampu terbiasa tanpamu. Tapi pada kenyataannya, kau datang lagi dengan maksud yang lain. Kau mempermainkan segala upayaku dengan begitu tega. Tidakkah kau berpikir akan lelahnya sebuah perjuangan untuk lekas mengikhlaskan sesuatu yang belum siap untuk dilepaskan? Andai aku bisa memintamu untuk pergi jauh, tidak dengan cara seperti ini, datang lalu tiada lagi. Kau seolah hanya menjadikan ini sebuah permainan. Tak ada lagi kesetiaan yang pernah kau janjikan. Tak ada lagi keindahan, hanya aku yang terluka dan mungkin kau sudah lupa. Berhenti mengacaukan perjuanganku. Aku berbalik arah, kini sedang memperjuangkan hatiku sendiri untuk melupakanmu. Kau bukan hanya akan meremehkan segala usahaku, tapi kau juga membuatku menjadi seseorang yang tidak percaya diri. Seseorang yang tidak percaya kemampuannya sendiri. Dan entah aku akan semakin kuat atau justru semakin terpuruk setelah ini. Aku hanya ingin menjadi seseorang yang kuat. Jikalau suatu hari aku memintamu untuk tidak datang lagi, kuharap kau bersedia melakukannya. Mohon jangan seperti datang, tapi hanya sekedar bayang-bayang. Jika sudah ingin pergi, tolong lakukan dengan jangka waktu selamanya. Aku
Aku sudah siap dengan segala kemampuanku. Cobalah lebih tegas lagi tentang ingin pergi atau tetap tinggal. Kuharap ada satu saja yang sekian banyak usahaku yang membuatku mampu mengikhlaskanmu. Bukan lagi seperti layangan yang mampu kau tarik ulur dengan semaumu. Pergi, lalu datang lagi. Tidak ada kutemui lagi sedikit pun janjimu dulu. Keadaan berbalik jadi sebuah kesedihan yang seolah tak berujung. Aku menunggu hari di mana aku tidak lagi mencarimu, di mana aku biasa-biasa saja tanpamu. Bantulah keinginanku ini. Walaupun kadang aku masih berpura-pura memintamu untuk tidak datang lagi. Tapi nanti akan datang waktunya tidak lagi. Tidak lagi kau kutunggu. Kau akan kuminta untuk pergi, dan tidak akan kuminta untuk kembali. Satu hal yang tidak pernah kubayangkan adalah tidak lagi menjalani hari-hariku bersamamu. Tidak lagi menjadikanmu seseorang tempat berbagi cerita. Tidak lagi menjadikanmu orang yang kucari saat terbangun sebab mimpi buruk di pagi buta. Aku benar-benar tidak tahu harus membayangkan seperti apa jadinya nanti. Bila kamu tidak lagi menemani di sisi. Aku tidak bisa menerka apa yang akan kulalui nanti jika bukan kamu yang mendampingi. Sebab segala hal yang kujalani hari ini sudah menjadi kebiasaan denganmu. Kamu adalah segala sesuatu yang sudah menjadi kebiasaanku. Aku bukan tidak bisa hidup tanpamu. Seandainya pun kamu memilih tiada, mau tidak mau, hidupku akan tetap berjalan juga. Aku akan tetap melakukan hal-hal yang biasa aku lakukan. Akan tetap bekerja, karena memang hidup ditakdirkan untuk bekerja. Akan tetap membaca buku-buku yang sudah menumpuk di lemariku. Akan tetap menulis puisi, juga draft-draft yang belum sepenuhnya jadi. Akan tetap berjalan kaki setiap hari, mendatangi tempat-tempat yang aku sukai, meski mungkin pada bagian ini akan kembali mengingatkan perihal kamu. Namun, aku akan tetap melakukannya. Walau tanpamu, semua akan tetap berjalan seperti biasanya. Hanya saja, rasanya akan berbeda. Akan sedikit lebih hampa. Aku hanya ingin kamu memahami, jikapun masih harus berjalan lagi, kakiku akan lebih kuat jika kamu ada di sisi. Jikapun harus berjuang lagi, tubuhku akan lebih tabah jika kamu yang menemani. Jangan kemana-mana, sebab bagiku, kamu begitu istimewa. Jangan pergi meninggalkan hati. Meski tanpamu, aku akan tetap berusaha tidak mati. Dekaplah aku dan mendekatlah dalam semua hal yang aku rindu. Aku ingin kamu tetap menjadi seseorang yang setia bersamaku. Apapun nanti yang kita jalani.
bersamamu akan terasa lebih berisi. Bersamamu, aku merasa tidak pernah hampa. Bersamamu, segalanya menjadi hal-hal yang ingin kubuat nyata. Kamu tahu, aku terlalu dalam menginginkanmu. Aku seseorang yang butuh kamu membetahiku. Aku ingin kamu berlama-lama mendampingiku. Sebab begitu banyak perasaan yang tidak bisa kuutarakan kepadamu. Tetaplah mencintai berkali-kali. Sebab cintaku kepadamu berlipat-lipat tetap ingin memiliki. Aku akan tetap bisa hidup tanpamu. Tapi akan lebih bahagia jika hidup bersama kamu. Sebab itu, bersedialah hidup bersamaku selamanya. Jika kamu memilih pergi, hidupku memang akan tetap berjalan lagi. Aku akan tetap berjuang dan bertahan meski sendiri. Namun, mungkin tidak akan sebahagia seperti hari ini saat bersamamu. Kukira hanya untukku dirimu. Ternyata aku terbagi ke segala penjuru. Sporadis memberi angin surga pada kawanan pemangsa. Masih kurangkah telinga ini mendengar keluh kesahmu? Belum cukupkah waktuku untuk membalas segala aduanmu? Jika aku yang kau rasa menenangkanmu, lantas mengapa ia yang memenangkanmu? Siapa gerangan dirinya? Dari mana datangnya? Mengapa aku tidak melihatnya datang? Tampaknya terlalu rapi kau sembunyikan musuhku di dalam selimutmu. Siapapun yang berusaha merenggutmu akan kuanggap musuhku. Jadi selama ini, saat aku berharap, mungkin saja kau dan dirinya sedang bermalam mingguan. Saat aku terbuai, mungkin saja kalian sedang bergandengan tangan. Saat aku hendak membantu masalah-masalahmu, sudah ada dirinya yang menjadi kesatria untukmu. Bravo, luar biasa. Dan kalah sebelum berperang adalah perasaan yang sangat menyebalkan. Hari ini mau tak mau harus kembali lagi ku pakai topeng senyumku. Ku simpan lagi perasaanku rapat-rapat. Selamat kataku. Padahal bara membakar hati, sembari hangus aku terus mengutuk diri sendiri. Wahai kau yang berjubah api, puaskah kau menjadikanku arang? Sebenar-benarnya cemburu yang menyakitkan adalah cemburu pada seseorang yang tidak peduli akan perasaan kita. Namun ini bukan salahmu. Sungguh, memang aku saja yang tidak pernah cukup berani untuk menjabarkan apa yang sepatutnya kau ketahui. Selamat, ulangku dengan penuh kemunafikan. Padahal diam-diam, kudoakan ia mati saja. Kau tersenyum, matamu berbinar. Entah lugu atau pura-pura tak mengerti mengenai apa yang kupendam. Dan aku yang bodoh ini terkunci rapat-rapat di dalam labirinmu. Tak tahu jalan keluar. Secara terselubung, kususupi hari-harimu dengan penuh pengharapan. Secerca harap mampu hadir bahkan di ruangan tergelap. Tenang saja,
kau takkan kehilangan segala perhatianku. Aku hanya menyembunyikannya dengan lebih rapi lagi. Aku mengalah. Aku mengalah karena aku percaya kalau kau memang untukku. Sejauh apapun kakimu membawamu lari, jalan yang kau tempuh hanya akan membawamu kembali padaku. Kadang kita nggak pernah tahu kepada siapa hati ini akan dijatuhkan. Kemudian kepada siapa hati ini akan dipatahkan. Sejauh ini, aku hanya ingin kamu menjadi yang terakhir. Karena semuanya tidak ada yang sedalam kamu. Mungkin kamu adalah patah hati terhebat dalam sejarah hidupku. Kamu dengan semua kenanganmu, semuanya masih ada di sini. Dan itu selamanya. Entah mungkin kalau kamu akan pergi, aku tidak akan melarangmu. Karena bagiku, merelakan adalah salah satu bentuk mencintai paling dalam. Aku tidak akan menangis jika suatu hari nanti kamu bertemu dengan seseorang yang memang sudah semestinya berada di sampingmu. Aku akan jauh lebih bahagia. Karena akhirnya, seseorang tadi bukan aku. Aku tahu, aku tidak layak untuk menjadi yang selamanya. Tapi aku mohon, aku ingin selamanya mengenal kamu. Setidaknya, kalau kita tidak bisa menyatu, kita masih bisa bertemu. Mungkin untuk sekedar menanyakan, "Hai, apa kabar?" Aku benar-benar gak apa-apa kalau misalnya memang kamu harus pergi. Karena memang itu sudah seharusnya. Hadirku selama ini mungkin hanya akan menjadi pelengkap dalam sejarah hidupmu. Dan terima kasih sudah pernah menjadikan aku tokoh utamanya. Semoga cerita kita tanpa akhir ya. Sebelum akhirnya kita berpisah dan bertemu dengan pasangan kita masing-masing. Aku ingin kamu yang terakhir. Aku ingin kamu menjadi patah hati terhebatku. Karena sebelumnya, kamu sudah berhasil membuatku jatuh sedalam ini. Sebelumnya aku tidak pernah sedalam ini perihal mencintai. Sebelumnya diriku ini baik-baik saja. Namun sejak sosok kamu hadir, semuanya berubah. Hari-hariku menjadi berwarna. Padahal tadinya aku abu-abu. Senang bisa menjadi pendengar yang baik untuk setiap keluh kesahmu. Senang pernah menjadi jalan keluar terbaik dari setiap masalah yang kamu hadapi. Setelah ini, kamu harus jadi lebih kuat ya. Meski nanti tanpa kabar dariku,
Meski nanti tanpa senyuman hangat dari bibirku, kamu harus tetap berjalan. Pelan-pelan. Senang bisa menatapmu malam itu. Senang pernah menjadikanmu yang pertama. Walaupun pada akhirnya aku harus tetap tinggal di ruang kedua. Siap atau tidak, semuanya akan berubah. Kamu berubah. Rencana kita berubah. Bahkan pilihanmu juga. Kita bisa mencintai dalam bentuk yang berbeda. Merelakanmu tumbuh dan berkembang di luar sana adalah bentuk mencintai yang akan aku saksikan selamanya. Kalau mau pergi, pergi aja. Gak apa-apa. Bukankah setiap temu memang akan berpisah? Ya itulah kita. Lucu ya? Terima kasih karena pernah datang di waktu yang tepat. Tepat waktu aku sedang butuh-butuhnya pelukan. Terima kasih karena selalu bisa menenangkan. Aku benar-benar sayang. Dan itu benar. Maaf kalau kadang aku banyak maunya. Salah satunya tentang menyuruhmu pergi. Yang paling menyakitkan dari memeluk kehilangan mungkin bukan karena kamu melepaskan, tapi saat ternyata kamu harus menerima bahwa yang membuatmu terluka adalah ia, seseorang yang namanya begitu menggema di langit doa. Kamu harus kembali membiasakan diri menjadi kamu yang tanpanya, yang tidak lagi merindukannya, mulai belajar melupakannya. Dan yang lebih menyakitkan ialah saat kamu harus berhenti memastikan keadaannya baik-baik saja. Padahal sebelumnya, kamu yang paling tahu segala tentangnya. Terluka. Pasti. Kamu hanya manusia biasa yang rapuh untuk beberapa hal tertentu. Mungkin sebuah kehilangan adalah kelemahanmu. Ku bilang, jangan terlarut menyesali kepergian. Barangkali Tuhan sedang menyelamatkanmu dari cinta yang palsu. Biarkan ia pergi. Biarkan ia mencari pengganti. Percayalah, Tuhan tidak memberi kehilangan
kecuali itu yang terbaik. Tidak akan ada yang diambil, kecuali akan diganti dengan hal yang lebih baik. Tugasmu hanya satu, menunggu dalam sabar merawat waktu. Hati baik sepertimu tidak akan dibiarkan Tuhan berlama-lama dalam kesedihan. Tersenyumlah, sebab hari manismu akan segera tiba. Dan kuaminkan sukacitamu untuk merayakan cinta. Selamat berbahagia.